Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ che shiˉ nyi leh bon lawˬ kiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh kawˆ mawˇ daꞈ leh bon teˇ geh g'a gaˬ la chi awˬ pon lehˬ, beˇ ve liˇ ngaˬ hehˉ bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ chi awˬ, 2022 awˬ hk'aw lo lo a leh ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ 32 nyi gaˬ ve law leh, a mawˬ shawˉ k'awꞈ 31 nyi te laˬ ve leh ngaˬ hehˉ awˬ lawn peˇ 1 haˍ pa, January haˍ pa peˇ k'ai ve leh, 2 haˍ pa 1 haˍ pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ loꞈ e leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ yaˇ pa taw leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ a shaꞈ g'a k'awꞈ te laˇ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chi pa taw leh, G'uiˬsha bon aꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ teh leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ k'awꞈ pyaꞈ chi ve LBC lo ve ceˇ caˬ saˍ laˍ lonˉ a taˍ leh awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ce, bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ leh, le leh, ve LBC lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ maˇ k'oˆ leh awˬ bon iˉ caˉ k'oˆ leh bon iˉ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ce yaˇ leh, ngaˬ awˬ nu hehˉ Visalia leh chehˇ maˍ biˇ ce pa taw leh, awˬ bon hpaˇ ve teˇ htawˇ teˇ htawˇ laˇ hkeh jaˇ leh chi teˇ pawˆ ve shehˍ pawˆ teˇ pawˆ gaˇ ve ce yaˇ leh, laˇ chi teˇ pawˆ le le liˇ ha leh ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ce leh, yaꞈ chi saˍ laˍ k'oˆ k'ai ce hk'a shuˍ chehˇ ki mi ki piˇ laˇ ce, ve teˇ pawˆ le le laˇ ve teˇ yehˇ lo g'a haꞈ ce, g'a haꞈ shaˉ ce yehˇ liˇ, awˬ viˉ iˉ jaˇ leh hk'e liˇ teˇ g'aˇ le le liˇ haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mehˉ hpaˍ chi awˬ leh leh, hk'a nehˬ a laˇ ce teˇ pawˆ le le, hk'aˬ ve teˇ yehˇ liˇ maˇ k'oˆ naˉ ne, hk'a nehˬ a haꞈ shaˉ laˇ ce, awˬ bon liˇ awˬ bon iˉ jaˇ k'oˆ leh bon iˉ hkawˇ yaw laˇ ce yaˇ leh, a nyi ehˉ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca mawˬ ve ve, hkehˉ chaw a g'a haꞈ shaˉ ce k'oˆ ce liˇ awˬ viˉ teˇ ma lehˬ hkawˇ hkeh k'oˆ liˇ k'oˆ chehˇ laˬ ve ve leh, hk'e liˇ G'uiˬsha ve mehˉ hpaˍ chi nawˬ leh, haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo leh hk'aˬ htaˇ laˬ, laˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, hk'a nehˬ a haꞈ yuˬ leh te caꞈ te taw laˇ ce, awˬ bon iˉ jaˇ k'oˆ leh bon iˉ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ce yaˇ leh beˇ ve, teˇ pawˆ le le laˇ liˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ liˇ, awˬ ve leh invite te laˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liˇ, meh meh te caꞈ laˇ ce leh g'aˇ dawˇ shaˍ teˇ hpaˍ te g'aˇ shaˍ hpawˇ te, te caꞈ laˇ ce, awˬ bon iˉ jaˇ leh yehˬ k'a teˇ ma le le a liˇ hk'e te dawˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh te caꞈ laˇ ce liˇ maˇ heˆ leh, laˇ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hpu shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, yehˬ tuˬ awˬ bon liˇ nawˬ hehˉ hk'aˬ htaˇ laˬ, gaˬ la piˇ laˇ chehˇ ce awˬ bon liˇ awˬ bon iˉ jaˇ leh nawˬ hehˉ te laˇ piˇ ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ liˇ maˇ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ liˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ shaˍ hawˇ jaˇ ce tanˇ tuˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ce yaˇ leh hk'e pa taw leh, kawˆ jaˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ki k'ai ki la ki awˬ hk'oˆ lo, VLBC lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ ma le le awˬ hk'oˆ lo leh G'uiˬsha ngawˬ yuˬ haꞈ shaˍ viˇ leh kanˉ te ki maˇ k'oˆ, k'ai ki la ki maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ awˬ lo hk'a nehˬ a te k'ai g'a viˇ k'oˆ leh, bon lawˬ laˇ ce yaˇ leh awˬ bon iˉ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ 2022 awˉ lawˉ peˇ 1 haˍ pa ve awˬ leh meˇ teˇ shiˍ hpehꞈ ce hk'a shuˍ shuˍ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ ngaˬ nyi ma hk'aw lo dawˇ ngawˬ chehˇ ce awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ yaˇ pa taw leh ngaˬ hehˉ awˬ 2022 awˉ lawˉ peˇ 1 haˍ pa liˇ kawˆ k'oˆ k'ai g'a ve ce pa taw leh, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh dawˇ ngawˬ laˇ le k'oˆ ve, Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ teˇ puˆ leh Manˇ liꞈ hkawˇ teˇ puˆ cawˬ ce yaˇ leh, iˉ ve aꞈ nawˉ ngaˬ maˍ kaˍ maˍ laˇ-oˬ leh ngaˬ a ciˉ oˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo oˇ maˍ laˇ ce awˬ ceuˬ naˉ a ciˉ ngaˬ sheh te gaˇ ce yaˇ leh, Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ awˬ hkawˇ heh k'oˆ laˬ le k'o k'o, hkawˇ piˍ ve mvuhˇ nyi loꞈ e ve leh hkawˇ suhˉ ve mvuhˇ nyi liˇ tawˆ laˬ ve oˇ ce. Hk'e liˇ ce ngaˬ ve nyi ma shiˍ ce awˬ suhˉ kawˆ paˍ maˇ g'a lawˬ ce. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ ce G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ yaˇ ngaˬ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ hehˉ le ce leh, chi ve awˬ Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ leh, hk'e te nawˉ Manˇ liꞈ hkawˇ naˉ teˇ puˆ liˇ cawˬ ce. Hkawˇ heh k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ hehˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ce, hkawˇ suhˉ ha suhˉ gaˬ ve ce teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ hpaˆ piˍ k'ai chehˇ ce hk'a shuˍ shuˍ naˉ ne leh, ngaˬ hehˉ awˬ ngawˬ laˬ leh ce, chi teˇ pawˆ hkawˇ suhˉ gaˬ ve naˉ ne leh, ngaˬ nyi ma taꞈ hk'aˇ pa leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ leh ngaˬ a shaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ leh ngaˬ dawˇ chehˇ ce yaˇ ce. Hk'e liˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve ce leh, hkawˇ suhˉ k'oˆ ce teˇ hkawˇ peˇ teˇ hkawˇ peˇ k'ai chehˇ ve awˬ ce, ngaˬ ve nyi ma awˬ suhˉ kawˆ paˍ maˇ g'a sheˍ lawˬ ce leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ce G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ yaˇ ngaˬ hkawˇ hk'e te leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ le ce leh, hk'e te nawˉ awˬ leh meh nyi ma nyi ma le hkawˇ heh k'oˆ le k'o, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ce G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ yaˇ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ce, ngaˬ hehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ neˇ naˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ce, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ te leh chi ve hk'a peu-eˬ aꞈ chiˇ baˬ laˬ haˉ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ ehˍ naˉ ne leh ngaˬ hehˉ cawˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ ce G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ yaˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ lawˬ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ naˉ chi nyiˇ puˆ aꞈ naˉ ngaˬ na ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo liˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ leh ngaˬ hehˉ chaw yaˇ hpehꞈ ce pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpuˇ laˬ ce pa taw leh, hkawˇ suhˉ gaˇ ve ve lehˬ, Happy New Year k'oˆ ve ha leh jaˇ mehˍ leh hkawˇ suhˉ peˬ ce teˇ haˉ hkawˇ suhˉ haꞈ yuˬ ce teˇ haˉ ve. Hk'e nawˉ a nyi hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ a nyi hehˉ ve life, a nyi hehˉ ve a shaꞈ teˇ hkaˇ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha awˬ hkawˇ piˍ htaˇ ve aꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ bon jaˇ awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw le nawˬ haꞈ shaˍ laˇ a shaꞈ teˇ hkaˇ nawˬ laꞈ shehˍ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ la awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le liˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ hk'aw chehˇ yaˇ leh, chi hk'a shuˍ shuˍ liˇ hkawˇ nehˬ a chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chi hk'a shuˍ shuˍ leh a meh ngaˬ hehˉ hkawˇ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aˬ le leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ ha liˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ pa taw leh leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ sheˍ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ aꞈ ngaˬ hehˉ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ yuˬ laꞈ ce teˇ hpu taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ eˍ ce 12 ka naˉ nehˉ 1 te leh 2 hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ eˍ 12 ka naˉ nehˉ 1 te leh 2 leh, ngaˬ htaiˇ htaiˇ awˬ hk'aw hk'e te piˇ laꞈ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hkaˇ awˬ suhˍ k'oˆ leh iˉ hk'e te htaiˇ htaiˇ piˇ leh yaꞈ nyi teˇ geh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ teˇ geh dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. A meh a leuˉ yuˬ laꞈ ce teˇ hpu taw aꞈ g'aw chi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a ve leh, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ chi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon siˉ naꞈ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu chi ve aꞈ k'aw mawˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ lehˬ, Yawˇmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ na yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh lawˬ hkawˇ ce Liꞈ hpu taw nyi teˇ taw hpehꞈ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ. Caˍ Pawˇluꞈ awˬ ceuˬ htaˇ lehˬ, Yawˇmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve naˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haꞈ k'aw mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ ce aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ aꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ce teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ g'aw daꞈ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ce teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Yawˇmaꞈ k'oˆ ce awˬ meh bvuhˬ jaˇ ce venˇ lo te ve hpehꞈ ce leh hk'e te nawˉ, chehˇ ce cawˬ ce maˇ k'oˆ, hk'a chaweh teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˇ ce maˇ k'oˆ leh hk'e te nawˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ kiˇ awˬ hk'aw lo liˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ uˉ piˍ kiˇ awˬ hk'aw lo liˇ maˇ k'oˆ na nyi leh, a yiˆ jaˇ ce te venˇ hpehꞈ ce pa taw leh, Yawˇmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, chaw ce laiˉ ce liˇ chehˇ maˇ jaˇ lawˬ ce. Hk'e te nawˉ, Yawˇmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ moˍ nyiˇ moˍ cawˬ, cawˬ laˬ lawˬ ce. Teˇ moˍ nawˉ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˬ ce. Teˇ moˍ naˉ ne. Hk'e te nawˉ, awˬ nu teˇ moˍ nawˉ, Gentiles k'oˆ ce leh Yuˇdaꞈ chaw ce maˇ heˆ ce awˬ kaˍ awˬ nu chaw ce liˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, ceˇ caꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ laˬ ce naˉ. Hk'e te nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ce k'oˆ ce liˇ ngaˬ hehˉ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ laˬ ce hk'e le yaˇ oˬ leh ngaˬ hehˉ shiˍ hpehꞈ ce yaˇ. Ngaˬ hehˉ awˬ G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ ce chaw ce hpehꞈ ce pa taw leh, ngaˬ hehˉ awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ce chaw ce hpehꞈ ce. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw ce aꞈ kehˬ liˇ ngaˬ hehˉ awˬ, oˇ ve naˉ ne leh special people naˉ G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ ce chaw ce hpehꞈ ce pa taw leh, iˉ hk'e te nyi ma taˍ leh yawˇ hehˉ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liˇ yawˇ hehˉ cawˬ iˍ gaˇ mvuh gaˇ ce chehˇ kehˬ yawˇ hehˉ chehˇ gaˇ ce naˉ. Hk'e te nawˉ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ maˇ jaˇ ce pa taw leh yawˇ hehˉ awˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ liˇ naˉ ne leh, ce ka leh a shaꞈ teˇ g'aˇ jaˇ ce chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ naˉ. Hk'e te nawˉ, yawˇ hehˉ awˬ to liˇ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ce teˇ yanˇ htaˇ liˇ yawˇ hehˉ cawˬ, a ciˉ yawˇ hehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ nyi ma iˍ ce mvuh ce naˉ, ngaˬ hehˉ leh daꞈ kehˬ jaˇ ce k'oˆ ce, chi teˇ ceuˬ cawˬ ce aꞈ k'oˆ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh. Hk'e te nawˉ, Gentiles teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hehˉ awˬ kaˍ awˬ nu pagan worship lo te laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ aꞈ kaˇ leh, yawˇ hehˉ conversion hpehꞈ leh yawˇ hehˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ ce chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ nawˉ. Hk'e te nawˉ, yawˇ hehˉ nawˉ freedom k'oˆ ce teˇ ceuˬ yawˇ hehˉ dawˇ cawˇ ce naˉ. Yuˇdaꞈ chaw ce nawˉ aˬ htoꞈ te liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hawˉ lo leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ liˇ iˉ hkeh ve teˇ ceuˬ leh yawˇ hehˉ cawˬ g'awˇ ciˇ laˬ leh te leh, special people k'oˆ leh yawˇ hehˉ hkanˍ yuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Gentile Hkriꞈ yaˇ nawˉ, G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ ce chaw ce maˇ heˆ hk'e liˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ce k'oˆ leh, iˉ hkeh te a caˉ fiˍ daꞈ peh daꞈ ce cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tawˇ g'aw daꞈ leh, awˬ ve naˉ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ce teˇ ceuˬ cawˬ ce naˉ. Hk'e te nawˉ, Yuˇdaꞈ chaw ce teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ ceuˬ, Gentile teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ ceuˬ. Hk'e te nawˉ, awˬ kaˍ leh lo cawˬ oˇ ve hawꞈ daꞈ tuˬ te maˇ g'a leh, teˇ hpawˇ teˇ mawˬ teˇ ceuˬ te, teˇ mawˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve ce, teˇ mawˬ teˇ ceuˬ te, teˇ mawˬ k'awꞈ k'oˆ ve leh, Chi hk'e te disunity hpehꞈ chehˇ chaꞈ cawˬ Pawˇluꞈ chi g'a mawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw liꞈ chi teˇ kuˉ awˬ hk'aw lo lehˬ yawˇ bvuhꞈ leh, ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce lehˬ, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ hpehꞈ tiˉ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu Gentile, Heˍlaˍtaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ce maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw a nyi hehˉ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce pa taw leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ce leh, le leh, ngaˬ awˬ Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ hpehꞈ le a gaˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ hpehꞈ le a gaˇ ve, nawˬ Gentile hpehꞈ le a gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ juˇ maˍ laˇ ce yaꞈ k'aw hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ maˬ leh, naˍ baˬ 1 hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi g'aw k'ai laꞈ chi ve hpu taw neh a k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ lawˬ hkawˇ ce yaˇ mehˍ leh, chaw lo awˬ taw neh a teˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh miˇ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ hehˉ a chi hk'e lawˬ hkawˇ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh, liꞈ bvuhꞈ leh yawˇ lawˬ hkawˇ ce k'oˆ ce g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˬ, Pawˇluꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, New Testament awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ bvuhꞈ ce liꞈ cawˬ 14 dawˬ cawˬ ce yaˇ-oˬ ce leh, Pawˇluꞈ ve liꞈ 14 dawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ ce biblical scholars teˇ hpaˍ cawˬ hk'oˆ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, Pawˇluꞈ cawˬ hk'aˬ htaˇ liꞈ na nehˬ leh yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo liꞈ bvuhꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ce tawˇ aꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ lo aꞈ yehˇ lawˬ ce leh, piˇ ve ceˇ awˬ leh miˇ ve yawˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ce pa taw leh yawˇ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ yawˇ te g'a ce naˉ nehˬ leh, hkawˇ hkeh ma tuꞈ hk'aˇ g'awˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ yawˇ geh awˬ g'aˇ pyaꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh yawˇ haˍ kiˇ laiˉ ceuˬ aꞈ yawˇ ponˬ k'ai g'a leh naˉ nehˬ leh chi hk'e te ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ, yawˇ hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ce le. Ha lehˬ bon hkawˇ te g'a tuˬ awˬ pon naˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aw lo g'a ce le k'oˆ ce, yawˇ k'oˆ ce teˇ maˬ leh hk'e te nawˉ awˬ leh miˇ yawˇ hkawˇ hk'e te lawˬ hkawˇ le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ demand te ce naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ taˉ ce awˬ hk'aˇ suh naˉ nehˬ leh, g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e te awˬ leh miˇ ve yawˇ chi hk'e te, oˇ ve naˉ conclusion lo yawˇ chi hk'e te lawˬ hkawˇ leh yawˇ k'oˆ ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh, a meh awˬ taw neh a teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ hkawehˇ te g'a mawˬ le k'o k'o, awˬ lawn pehˬ leh awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ leh, hk'e te nawˉ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, yawˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ daꞈ laˬ ce awˬ viˉ awˬ naˍ laˬ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ daꞈ laˬ ce awˬ viˉ awˬ naˍ maˇ heˆ leh, hk'e te nawˉ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ gaˇ ce aꞈ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ leh ngaˬ hehˉ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ eˍ ce 4, ka naˉ nehˉ 15 te leh 16 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ hk'a tawˍ leh yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ce yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a k'oˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Ngaˬ hehˉ yonˍ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ naˉ yawˇ ve body hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ laˬ law leh, hk'e pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ hk'aˬ htaˇ laˬ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ce cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ cawˬ awˬ to teˇ hpaˍ hpehꞈ ce pa taw leh, yawˇ ve awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce pa taw leh, ngaˬ hehˉ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'oˆ hk'e te leh a shaꞈ g'a te cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ naˍ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma taˍ leh naˉ nehˬ leh, a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ leh yawˇ hk'aˬ htaˇ laˬ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ k'oˆ leh yehˇ ce law leh, hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ a meh awˬ tcuh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ naˍ k'oˆ ve maˇ maˇ ngaˬ hehˉ, ngaˬ hehˉ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ laˬ ce, family members teˇ hpaˍ leh ngaˬ hehˉ ve awˬ ceˬ awˬ caˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hehˉ awˬ viˉ awˬ naˍ k'oˆ leh ngaˬ hehˉ hk'e te shawˍ ce naˉ chi ve chaw chaw yaˇ ve hpawˇ ngawˬ mawˬ kiˬ naˉ nehˬ leh, hk'e liˇ Caˍ Pawˇluꞈ ve ngawˬ mawˬ kiˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ piˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te hpeꞈ maˍ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Hk'e te nawˉ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, a nyi hk'a peu-eˬ liˇ shiˍ laˬ ce yaˇ-oˬ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ eˍ ce 3, ka naˉ nehˉ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ ve teˇ g'aˇ leh ve Yaˇ hpu peꞈ laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ laˬ leh, a nyi yaˇ htaiˍ hkawꞈ laˇ ce law leh, hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ce pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw leh a nyi hehˉ hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a laˬ ce naˉ. Hk'e pa taw leh a nyi hehˉ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hkiˉ piˍ te leh Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ce hk'a peu-eˬ cawˬ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ naˍ hk'a shuˍ naˉ nehˬ leh, a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ yawˇ a nyi hehˉ aꞈ oˇ ve naˉ k'awꞈ hpeꞈ maˍ laˇ leh, a nyi hehˉ aꞈ warning pehꞈ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, a nyi hehˉ yonˍ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo Aˬ miˍ hehˇ chi awˬ viˉ awˬ naˍ hk'a shuˍ, ha daꞈ pehˇ daꞈ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ ce teˇ ceuˬ cawˬ gaˇ ce pa taw leh hk'aˬ htaˇ laꞈ na yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ chi awˬ viˉ awˬ naˍ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te k'oˆ chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hk'e te nawˉ kawˆ caˉ leh k'awꞈ mawˬ ce yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ kaˉ chi awˬ pon teˇ hpaˍ pa taw leh k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te k'oˆ ce yaˇ leh, G'uiˬsha haꞈ kaˉ chi awˬ pon chi teˇ hpaˍ pa taw leh, chi ve chi awˬ na nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hehˉ awˬ hk'oˆ lo te laˬ haˉ taˉ ce kaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh, ngaˬ hehˉ liˇ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ teˇ caꞈ Pawˇluꞈ cawˬ aˬ miˍ hehˇ a shaꞈ teꞈ piˇ ce yaˇ leh, ngaˬ hehˉ liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo liˇ maˍ k'oˆ, k'awꞈ mawˬ ce yanˇ htaˇ G'uiˬsha cawˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ ce pa taw leh, yawˇ liˇ yuˬ laꞈ ce Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ce teˇ hpaˍ tuˇ ce hkanˍ ce g'a hpuˇ ce yanˇ htaˇ, yawˇ ve ha pehˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ delivery ga viˇ ce k'oˆ chaꞈ liˇ liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ hehˉ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hk'e te nawˉ liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hehˉ haꞈ jaˇ ce pa taw leh, yawˇ ve teˇ g'aˇ leh ce yaˇ hpu aˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo peˬ laˇ leh aˬ miˍ hehˇ aꞈ htaiˍ hk'awꞈ la piˇ ve ce law leh, hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ g'a piˇ leh ce ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'aˬ htaˇ liˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ce awˬ bon awˬ shiˍ aꞈ dawˇ ngawˬ leh leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo liˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hehˇ cawˬ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ aˬ miˍ hehˇ aꞈ ဝမ်းနည်း k'awꞈ pyaꞈ leh, aˬ miˍ hehˇ aꞈ yawˇ teˇ pawˆ awˬ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ leh, hk'e te nawˉ yaꞈ chi k'oˆ ce hk'e le, ngaˬ nawˬ hehˉ aꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ce yaˇ ce, lawˬ hkawˇ ce yaˇ caˍ Pawˇluꞈ cawˬ hk'e k'oˆ ce ce maˇ heˆ mehˍ leh lawˬ hkawˇ ce aꞈ ngaˬ hehˉ cawˬ lo shinˉ nyi shinˉ nyi ve saˍ laꞈ liˇ paˇ kaꞈ chehˇ ce leh shinˉ nyi teˇ nyi ve bon hk'aˬ nyaˉ geh laˇ k'oˆ leh yawˇ paˇ kaꞈ ce lawˬ hkawˇ ce hk'e te nawˉ maˇ laˇ shiˍ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ hk'aˬ nyaˉ laˬ mehˍ k'oˆ leh yawˇ liˇ teˇ shiˉ le le paˇ kaꞈ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ce hk'a shuˍ naˉ ne leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ piˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ceˇ caꞈ saˍ laꞈ liˇ yawˇ ve ceˇ caꞈ yaˇ lawˬ hkawˇ chehˇ ce hk'a shuˍ shuˍ, caˍ Pawˇluꞈ liˇ hk'aˬ htaˇ laˬ naˉ ne leh, ngaˬ hehˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ te gaˇ ce awˬ ceuˬ cawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ hkawˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ leh, aˬ miˍ hehˇ cawˬ te gaˇ ce awˬ ceuˬ cawˬ ce yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ laˬ ce pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh liˇ aˬ miˍ hehˇ a shaꞈ teꞈ gaˇ ce yaˇ leh, hk'e liˇ ngaˬ hehˉ te gaˇ ce a loˍ cawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce teˇ ceuˬ aꞈ leˉ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ hkawˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce aꞈ k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hk'e pa taw leh liꞈ hpu taw naˉ chi teˇ taw cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ hkawˇ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le k'o k'o, aˬ miˍ hehˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve ce yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ liˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve ha k'aˉ ce aꞈ pa taw leh aˬ miˍ hehˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve ce yaˇ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hehˉ teˇ g'aˇ le le liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ na hk'a shuˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehnˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo naˉ ne leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ce awˬ hk'aw lo leh a shaꞈ teꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hehˉ awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ chehˇ ce yaˇ leh, ngaˬ hehˉ liˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpuˇ laˬ ce pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve aˬ miˍ hehˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ce pa taw leh maˇ daꞈ jaˇ ce kaꞈ ngaˬ hehˉ maˇ te liˇ aˬ miˍ hehˇ dawˇ ce teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ aˬ miˍ hehˇ maˇ dawˇ nawˇ taˇ g'a k'oˆ yaw ce teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ na aˬ miˍ hehˇ g'a te ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ aˬ miˍ hehˇ ve community awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkiˬ htiˉ po paˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ piˇ ce awˬ hk'e pa taw leh aˬ miˍ hehˇ liˇ liꞈ hpu taw chi teˇ taw aˬ nyi ma hk'aw lo kiˇ laˬ leh, aˬ miˍ hehˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehnˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh hpehꞈ ce pa taw leh, yaꞈ chi g'aw k'ai laˬ, yaꞈ chi k'oˆ k'ai laˬ ce Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ e ce awˬ ka naˉ nyi 15, 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hkiˬ teˇ maˬ cawˬ naˬ ve ve hk'a peu-eˬ liˇ hk'a shuˍ naˬ ve ce yaˇ awˬ hk'e k'oˆ na k'oˆ gaˇ cawˬ aˬ miˍ hehˇ awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve aˬ miˍ hehˇ laꞈ sheh nehˉ a tehˬ caˬ shawˉ liˇ aˬ miˍ hehˇ naˬ jaˇ leh chehˇ maˬ shaˍ na, awˬ kaˍ awˬ nu a k'oˍ maˇ heˆ hkiˬ kuˇ teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ liˇ nyi ma liˇ maˬ shaˍ e hpehꞈ na chehˇ maˬ shaˍ ce hk'a shuˍ shuˍ, aˬ miˍ hehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve aˬ miˍ hehˇ cawˬ awˬ viˉ awˬ na hk'a shuˍ shuˍ shawˍ leh, aˬ miˍ hehˇ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo naˉ ne leh awˬ viˉ awˬ na hpehꞈ ce pa taw leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh chi hk'e te awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hk'e te nawˉ k'awꞈ caˉ leh awˬ to nehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'oˆ hk'e k'awꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ ve awˬ to nehˉ nyiˇ, awˬ to nehˉ nyiˇ maˇ heˆ sheˍ law leh, awˬ to nehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hehˉ ve awˬ to lehˬ leh teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ce leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ce tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ ce ce lehˬ, nawˬ hehˉ teꞈ kiˬ ce oˉ k'oˍ piˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ ce. Chi ve cawˬ caˍ Pawˇluꞈ cawˬ liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ce awˬ ceuˬ aꞈ yawˇ awˬ ve awˬ hkiˉ piˍ teh leh naˉ ne leh, yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ pyaꞈ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chaw a htoꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ k'o, tuˉ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha pehˉ g'uˇ suhˍ k'ai leh tuˉ tanˇ ce, tuˉ tanˇ ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ce. Awˬ ve yawˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ nehˬ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a tuˉ tanˇ ce k'oˆ ce law leh, hk'e te nawˉ, a nyi hehˉ ve awˬ to chaw Liꞈ hpu piˍ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ naˉ nehˬ leh, yawˇ nehˬ teˇ hpaˍ a htoꞈ htoꞈ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ tuˉ tanˇ le. A nyi hehˉ ve a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ce kehˬ ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ ceuˬ, Caˍ Pawˇluꞈ chaw k'oˆ maˍ laˇ chehˇ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, daꞈ ce kehˬ ce awˬ hk'aw lo hteˇ ce cawˇ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ce awˬ hk'aw lo a nyi hehˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. A nyi hehˉ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a kuˬ piˇ chehˇ ce hk'a shuˍ yaˇ oˬ k'oˆ leh chi hk'e te hpeˆ maˍ laˇ ce yaˇ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nawˉ yawˇ ehˉ G'uiˬsha geh lo a kuˬ piˇ ce oˇ chaw G'uiˬsha geh lo k'ai leh tuˉ tanˇ ce teˇ ceuˬ yawˇ ehˉ te ce law leh, hk'e te nawˉ yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hehˉ a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh tuˉ tanˇ ce teˇ ceuˬ te tuˬ maˇ loˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hehˉ awˬ pon laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hehˉ awˬ pon yawˇ nehˬ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ tuˉ tanˇ piˇ leh chi pa taw leh ngaˬ hehˉ a yaꞈ nyi temple lo bon yehˬ lo k'ai leh ngaˬ hehˉ oˇ ve ca tuˉ tanˇ tuˬ awˬ maˇ loˍ. Hk'e liˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ living sacrifice k'oˆ ce teˇ caˆ cawˬ naˉ nehˬ leh, a shaꞈ teꞈ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve leh tuˉ tanˇ nyi ce chi teˇ maˬ cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ chaw lo hpeˆ maˍ laˇ chehˇ ce law leh, hk'e pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo a nyi hehˉ k'ai kiˇ laˇ kiˇ k'oˆ kiˇ yaw ce, k'oˆ kiˇ k'oˆ ce yaw ce hk'a peu-eˬ cawˬ naˉ nehˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˍ hawˉ jaˇ ce tanˇ tuˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ chehˇ cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hk'e nawˉ a ha cawˬ ve awˬ na teˇ hpaˍ oˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ce awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ ce k'oˆ cawˬ a nyi hehˉ teˇ shiˉ teˇ shiˉ liˇ bon maˍ kiˇ lo liˇ kaˇ chehˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ te la ve chi liˇ awˬ hk'aw yaˇ mawˬ jaˇ ve chi pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ cawˬ hk'oˆ hk'e ve le k'oˆ ce liˇ a nyi hehˉ shiˍ ce yaˇ leh, le leh g'a k'oˆ ve Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve, oˇ ve naˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ leh, haꞈ daꞈ piˇ chi awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ce lawˬ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nawˉ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ leh, oˇ ve a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ te tuˬ awˬ ceuˬ hk'a pehˍ piˇ yaˇ leh, hteˇ hk'awꞈ mehˆ mehˆ liˇ hk'a daꞈ piˇ leh, g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ce lawˬ leh, hk'e liˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˉ a miˍ teˇ shiˍ shiˉ peuˬ shehˉ nyi htaˇ leh saˍ laˍ hk'a paw sha bon maˍ k'ai kiˇ awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ hehˉ g'a kaˇ ve ce leh, oˇ ve Luke chapter 10 verses 25 to 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'awˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ hehˉ ve co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ hehˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hehˉ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha g'a haꞈ ce k'oˆ ce leh, ngaˬ hehˉ awˬ to a haꞈ chi hk'e le awˬ paˇ awˬ keˍ chehˇ ce cawˬ a nyi hehˉ cawˬ g'a haꞈ piˇ ce yaˇ k'oˆ leh chi hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ce awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yaˇ k'oˆ leh hk'e k'oˆ na. Hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ te ce pa taw leh, ngaˬ hehˉ ve living sacrifice, ngaˬ hehˉ ve a shaꞈ teꞈ ce ca G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ leh, chiˇ taˇ leh a shaꞈ teꞈ ce k'oˆ ce cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ce hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ce awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ ce na. Hk'e te nawˉ a nyi hehˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce pa taw leh, a nyi hehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ce kanˉ teˇ hpaˍ a nyi hehˉ nyi ma la shehˍ caˉ daꞈ leh te k'ai chehˇ ve chi ve cawˬ awˬ tehˬ awˬ na naˉ nehˬ ngaˬ hehˉ cawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ce tanˇ tuˬ a tuˬ taˇ chehˇ ce a shuˍ ce yaˇ oˬ leh, a nyi hehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ leh hpehꞈ ce pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ngaˬ hehˉ ve a poˍ hpehꞈ ce pa taw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ neˇ na daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ le. Awˬ piˍ htaˇ ve awˬ piˍ lo leh tehꞈ laˬ haˉ loˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo taˇ yuˬ k'ai leh, a htoꞈ te nawˉ a nyi hehˉ po la haˉ taˇ ce awˬ hkawˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi hehˉ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a laˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma hk'aw neˇ na ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kiˇ laˬ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ le a nyi hehˉ oˇ ve naˉ bon kaˇ shiˉ kaˇ te kiˇ awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ kiˇ ha lehˬ maˇ g'a naˉ teˇ geh cawˇ daꞈ awˬ daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo te k'ai maˇ g'a ce pa taw leh, k'oˆ yaꞈ laˇ ce awˬ ceuˬ, shu a nyi hehˉ k'oˆ yaꞈ ce awˬ ceuˬ cawˬ, nyi ma neˇ na ce awˬ ceuˬ cawˬ le. Awˬ piˍ lo tehꞈ laˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo naˉ nehˬ a nyi hehˉ k'ai kiˇ la kiˇ awˬ hk'aw lo, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve a leh awˬ hkiˉ piˍ te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ce tuˉ tanˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ tanˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na shu awˬ pon awˬ hiˉ k'awꞈ g'a ce Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon co caˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ pehꞈ la chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, Caˍ Pawˇluꞈ liˇ yawˇ mawˬ mawˬ ce yaˇ leh, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, oˇ ve Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ lo te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ce chaw teˇ hpaˍ leh, Gentile te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ce chaw teˇ hpaˍ, hk'e a hk'aˬ htaˇ laꞈ ma cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ leh, hk'e a teˇ moˍ leh teˇ moˍ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ chehˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ iˍ la mvuh la tuˬ ka naˉ g'a k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ, le leh le leh iˍ la tuˬ kanˉ ngaˬ hehˉ te tuˬ awˬ ceuˬ hk'a pehꞈ cawˬ law leh, le leh le leh ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ iˍ la heh la daˆ la leh shu awˬ pon awˬ g'iˉ paw piˇ leh, shu awˬ pon daꞈ chi awˬ ceuˬ te tuˬ kanˉ hk'a pehꞈ ngaˬ hehˉ naˆ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ law. Hk'e te leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh hk'e leh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo iˍ la mvuh la tuˬ liˇ te k'ai maˇ g'a chi pa taw leh, nawˬ hehˉ cawˬ laˬ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ laˬ htaˇ maˇ g'a chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo ki leh tawˇ g'aw daꞈ chehˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve tehꞈ laˬ k'oˆ gaˇ leh, living sacrifice, a shaꞈ teꞈ ki awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'aw chiˇ aꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve haꞈ pehnˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, Caˍ Pawˇluꞈ chaw chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chi yaˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ liˇ chi ve Caˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh lawˬ hkawˇ chehˇ chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha liˇ Caˍ Pawˇluꞈ aꞈ te caˉ te leh ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lawˬ hkawˇ chehˇ chi yaˇ k'oˆ chi ngaˬ hehˉ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo na g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ chi tuˉ tanˇ chi naˉ neˬ leh a shaꞈ teꞈ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve k'oˆ leh liˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ pyaꞈ gaˇ chi yaˇ leh, hk'e te nawˉ awˬ nu teˇ maˇ k'awꞈ g'aw chi teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˍ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ chi, nyi ma cawˇ jaˇ chi leh biˇ jaˇ chi a loˍ aꞈ nawˬ hehˉ shiˍ leh fiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e pa taw leh yaꞈ chi k'oˆ k'ai chi hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ naˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chi pa taw leh, a nyi hehˉ teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ teꞈ chi tuˉ tanˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ teh laˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ ceˇ. A htoꞈ a nyi hehˉ g'a chiˇ baˬ laˬ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai chi awˬ ceuˬ aꞈ a nyi hehˉ g'a chiˇ baˬ laˬ chi yaˇ oˬ ceˇ. Miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh lo k'ai chi oˇ ceh teˇ g'aˇ le le liˇ na g'a chehˇ tuˬ yaˇ oˬ leh, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh k'oˆ chi cawˬ, a nyi hehˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ cawˬ, a nyi hehˉ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh leh teˇ g'aˇ na, miˬguiˬ yaˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'oˆ chi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ chi chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ki awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw chi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ piˇ chi liˇ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ chi liˇ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ piˇ chi liˇ maˇ cawˬ na. Hk'e te nawˉ, a nyi hehˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ chi chaw teˇ hpaˍ cawˬ, chaw lo k'oˆ jaˇ chi hk'a shuˍ shuˍ leh, biˇ jaˇ chi G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ ngaˬ hehˉ shiˍ leh fiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ pehꞈ la ve oˇ cawˬ. A nyi hehˉ ponˬ laˬ htaˇ, a nyi hehˉ liˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ puˇ laˬ chi pa taw leh, a nyi hehˉ a shaꞈ teꞈ chi k'oˆ chi yaw chi k'ai ki laˇ ki cawˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Iˉ ve hk'a peu-eˬ a nyi hehˉ chiˇ baˬ laˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa na, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ jaˇ chi G'uiˬsha ve blessing aꞈ ngaˬ hehˉ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa loˬ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ awˬ lehˬ meˇ naˉ neˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ chi aꞈ g'a mawˬ chehˇ chi yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chi k'oˆ chi cawˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chi leh ve opposite hpehꞈ chi law leh, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo g'a cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ chi awˬ bon shiˉ g'a piˇ chi chaw teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh shiˍ k'ai sheh k'ai chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw a shaꞈ g'a te chi law leh, hk'aˬ ve liˇ daꞈ le, hk'aˬ ve liˇ maˇ daꞈ le k'oˆ chi cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˍ taˉ peuˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hehˉ aꞈ yawˇ ve awˬ ha hpu ngaˬ hehˉ geh lo piˇ laˬ chi na, awˬ ha hpu ngaˬ hehˉ geh lo pehꞈ laˇ chi cawˬ, a htoꞈ le k'oˆ chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ puˇ laˬ chi pa taw leh, daꞈ chi leh maˇ daꞈ chi a nyi hehˉ mawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ chi awˬ ceuˬ aꞈ leˇ yuˬ gaˇ chi a nyi hehˉ chaw yaˇ geh lo hk'a hpeh cawˬ ceh. Yaꞈ hk'aˇ liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hehˉ geh lo maˇ chehˇ ve le, yawˇ ve awˬ tan awˬ ha hpu ngaˬ hehˉ geh lo tehꞈ laˇ chi k'oˆ chi cawˬ, awˬ ha hpu cawˬ ngaˬ hehˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ laꞈ chehˇ laˬ leh, daꞈ chi leh maˇ daꞈ chi aꞈ mawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ chi aꞈ leˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon na, awˬ ha hpu cawˬ awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ chi yaˇ ceh. Hk'e a pa taw leh, a nyi hehˉ liˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi hehˉ shiˍ leh fiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hehˉ cawˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve oˇ ceuˬ cawˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa oˇ cawˬ awˬ piˍ htaˇ a nyi hehˉ dawˇ leh te chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ cawˇ ve chiˇ baˬ laˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve nyi ma awˬ suhˉ pa oˇ ceuˬ cawˬ G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ g'aˇ ca leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ cawˬ a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˆ jaˇ chi pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ chi aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ chi yaˇ oˬ leh, k'oˆ gaˇ chi cawˬ ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ ki awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkiˉ piˍ teh leh G'uiˬsha chiˇ ngawˬ leh a shaꞈ teꞈ chi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ chi maˇ daꞈ chi aꞈ mawˬ le a nyi hehˉ cawˬ daꞈ chi aꞈ leˇ yuˬ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve cawˬ a nyi hehˉ awˬ pon cawˇ le maˇ cawˇ le oˇ cawˬ a nyi hehˉ awˬ shiˍ leh chi pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na, awˬ viˉ awˬ na hk'a shuˍ shuˍ cawˇ daꞈ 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 pehnˇ daꞈ chi awˬ hk'aw lo a nyi hehˉ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ iˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chi aꞈ kehˉ le leh liˇ na nyi leh te k'ai g'a tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ leh chi hk'e te awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chi yaˇ law leh, hk'e pa taw leh ha chi awˬ viˉ awˬ na teˇ hpaˍ oˬ leh a nyi hehˉ liˇ nyi nyi chi nyi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˉ lawˉ piˇ teˇ ha pa liˇ peꞈ leh te awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ a nyi hehˉ k'awꞈ caˉ leh leh a nyi hehˉ cawˬ a shaꞈ k'awꞈ g'a te k'ai tuˬ shawˍ. Hk'e pa taw leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a nyi hehˉ aꞈ G'uiˬsha teh laꞈ laˇ chi, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ a nyi hehˉ laꞈ sheh che leh haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh a nyi heˆ liˇ Caˍ Pawˇluꞈ chaw lo Romans chapter 12 verses 1 to 2 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ lawˬ hk'aw laˇ chi hk'a shuˍ shuˍ a nyi heˆ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh a nyi heˆ k'oˍ kaˇ shiˍ kaˇ te k'ai chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ naˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ naˉ hk'e le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma hk'e awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ kiˬ taˍ leh a nyi heˆ kanˉ te kiˬ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh a nyi heˆ awˬ tehˬ awˬ naꞈ iˍ la daꞈ la ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te k'ai ve k'oˆ leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ chi hk'a shuˍ shuˍ a nyi heˆ awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo cawˇ ce G'uiˬsha ve a loˍ a nyi heˆ hk'a nyi a naˉ le haꞈ yuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ a nyi heˆ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh a nyi heˆ le hk'a te hk'a dawˇ chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ piˍ aꞈ chiˇ baˬ laˇ leh nyi ma taꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ k'oˆ ve tehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ naꞈ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ce nyi ma cawˇ jaˇ ce biˇ jaˇ ce a loˍ aꞈ ngaˬ heˆ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve blessing aꞈ ngaˬ heˆ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ te a ve k'oˆ leh yaꞈ nyi chi hk'e ma leh awˬ g'aˇ a shaꞈ pyaꞈ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ g'a na chi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ naꞈ ve yoˬ.